Lakhain ko raponi libemisi constituency ka parlo panjan hawar thereponi phaing ko raponi anelo por phaisia por malo men RV pen tomon parting ke jabahut rong trok pen don pharoge thom so se a hem pen ke danglok hormu kovia rong meri hing kana hokdun ajok hadak ke dora ratum kisung ke pho hangjo hanghaisi dolo Pier thai kisung mentusi chitongji apor maduta chinini Lason thotsi therepo chikloni phaing kora phorni ajo por phai isia por panjana hawar samhanse lindok rong piarong sikari terona rong pen ke chinglok rong trok sosea rong adona hem asarnu ka hingnu kovia rong ka chinglok meri hing ari kedak thengpi thengprang lapen ongdung a hem kana hokdun do edlo bangso kana hokdun edajok kisung ke phora ratuma bangke ki chokijun ke doke thak kisung peri ke cham Hemarlo a hormu an ke cham kano hok kisung ke pho hangjo an pinlo bangso porhut pherangke atum adimaklong an pali dampen birta ke long a porhut anabangki kisung ke pho dimalong maduta ke pali dam avilang pusi chethan pon bangso mongwe ke japen don pharo ke thom a hem to na tum nonamat ke do ke thak adim ka ve pen ke chenglok ke chomowe ki junmowe si che chak pronglo Lasi District Disaster Management Authority pen nilibemesi pabitro rong piatum kisung ke pho adim palidun pen kirabdun abang akinang so Lason lo nilitum abang ke anarlo matidi amasi kam rep lo aman sumar tum han bang hem bitrong pa inge hai sumar phan ke tumon chok lo herai chok lo mane la hai sumar tum ke kata thek the lo aman ke la nilitum abang ke kam long si tumon pholo arbe pholo herai pholo Lason lo sir kisung kedu mane la hai temon jab elo thangno elo ke la hai hema rit nitum ke chesong si phan ta isi ake boy khoi si non polba mate mane phupon del are hu so bang mate katanga pot ave sita hemre bang mate hengno po bisalo adon tinta nangli rong ang bong la don ko am tak hem kan hok dulu hem kana hoke nilitum nili adon don ke dam delang sita la dakla nitum arong long don ko ra troxi to seta don ko ra troxi adon tinta heng alu pusi mo anu tinta nili phanang than po Koilamati pen Samson inki karbing long life